1 траўня спаўняецца 20 гадоў ад часу, калі 10 новых краінаў, у тым ліку суседзі Беларусі, далучыліся да Еўрапейскага звязу. Як можна параўнаць іх шлях са шляхам Беларусі за гэты час? Пра гэта мы пагутарым у праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І з намі на сувязі журналіст Чэшскага грамадскага радыё, а таксама выдання «Гаспадарскія навіны», эканамічная газета Ондра Соўкуп. Ондра, добрый дзень і дзякуй вялікі, што знайшлі час пагутарыць. Добрый дзень. Скажыце, для вас асабіста гэтыя 20 гадоў гэта свята? 1 траўня гэта свята, далучэнне да еўразвязу гэта свята, як для чэха? Ну, для мяне гэта безумоўна свята, тому що наш шлях до Єврозв'язу був нечекано довгий. Там я не думав десь там у початку 90-х, що це буде десь там 14 годів, але по перших фіналі все отрималось, і зараз я в принципі розумію, що Єврозв'яз насамрэч гэта не толькі якась там палітычная арганізацыя, а гэта вельмі комплексная арганізацыя, і увайсці в них было нелегко, так скажем. Скажыце, за гэтыя 20 гадоў чаго найбольш атрымала Чэхія і іншыя краіны, тыя 10 краінаў, якія далучыліся з цэнтральнай і ўсходняй Еўропы, ад еўразвязу, і што, можа быць, яны найбольш згубілі за гэтыя 20 гадоў? Чехія до наших часов є реципієнтом фінансової допомоги, большиня вот этих фондов ми платимо менш у бюджет Єврозв'язу, як ми отримуємо. Але гэта зменіцца даволі скоро. Здаецца, што найважліўшае гэта якась агульная палітычная культура, навучылась, як вырашаць пытанне, як працаваць з той вельмі складанай структурой. И это было довольно тяжко. Там и наши дипломаты, и всякие там посадовцы, и они повинны были зрозуміти, як все це працює. Но это якби система, яка базується на якихось там агульних коштовностях. І це, насамрэч, мені здається, найважливіше. Александр Лукашенко тыдзень таму выступаў на так званым всебеларускім народным сходзе, і ён там фактычна праводзіў думку, што такія суседзі Беларусі, як Польшча ці Літва, прайгралі ад таго, што далучыліся да еўразвязу. І ён там наўпрост казаў, што залаты век Латвіі, Літвы, Эстоніі быў у Савецкім Саюзе. Вось што б вы адказалі на такія словы? Ні, то я розумію, що у всіх країнах, у тим ліку у Латвії, там Литві, це інших країн, є свої складаності, є свої проблеми, але порівняти це з часами Радянського Союзу, мені здається, це, коли є якась там пам'ять, як це було, як, наприклад, набивали там машини, там телевізори, усе це, якби зрівнювати, ну, може для Лукашенка це були золоті часи, але, здається, для більшини суспільства у всіх країн, там, Центральної і Усходньої Європи, то зараз вельмі лепш, як було. Лукашенко таким параўнаннем як бы хацеў паказаць, што ў Беларусі цяпер лепшая эканамічная сітуацыя, чым у тых жа літоўцаў. Але пры гэтым, вось, калі параўноўваюць экспарт, напрыклад, сельскагаспадарчай прадукцыі, то Літва экспартуе амаль столькі ж, колькі Беларусь, пры тым, што насельніцтва там 3 разы
меншая. Калі параўнаць, вы чалавек, які доўгі час працуе ў эканамічнай сферы, калі параўнаць той шлях, які прайшлі такія краіны, як, напрыклад, Польшча, Чэхія, Літва за гэтыя 20 гадоў, і той шлях, які прайшла Беларусь за гэтыя 20 гадоў, як можна параўнаць дынаміку эканамічнага развіцця? Ну, гэта іншая сітуацыя, так? Потому что, например, чешская экономика, она абсолютно интегрована в европейскую, да, в огуле мировую экономику. У нас экспортно ориентированная экономика, где стоит амаль 80% это экспорт. И мы находимся в якійсь там системе фактично одинаковых умов, что там, я не ведаю, португальская фирма, там пражская, а Беларусь, она пошла своим шляхом, в принципе, такого там ручного керования, и коли у Чехии державных предприемств, ну, их остается где-то там в районе 50, то у Беларуси фактично все большиня керуется. Я вибачаюся, хочу удокладнить. Вы сказали 5-10, то бок 5-10, а не 50, так? Не, 5-10, так? Там фактично все. Поміж 5 і 10. Ну так, є так. Там є якісь там стратегічні, там, наприклад, фірма, яка займається ураном, там, і так далі. Але фактично все остатнє було приватизовано. Ну ось Лукашенко вам скаже, що це добре, що у нас шмат державних підприємств, яны, на його думку, ефективно працюють. Ці це неправда? Ну, так, это на его думку, так, мы памятаем, что и зарплаты в этих предприятиях держатся, в принципе, довольно низко, да, то есть я еще памятаю, где-то там с початку нулевых годов, когда перед усіми фактично президентськими виборами казали, ось, ми зараз гарантуємо, що середня зарплата буде десь там $500. Так? И перед этим фактично взросли, ну и после как бы отпустили курс после выборов, и опять фактично это было где-то там 300-350. Так що наскільки вони працюють ефективно, це інше питання. Мені здається, що вони по більшій частині, у них мета не тільки економічного якогось там виробництва, але так само і контролю над суспільством. Так? Тому що, наприклад, наскільки я ведаю, фактично усі контракти у Білорусі на цих підприємствах це на 1 год. Так? Тобто Лукашенко каже, що це соціально орієнтована економіка, але у всі профсоюзи усього світу, мені здається, вони би просто кричали, що це за умови. Так що і ми бачимо середній рівень життя у Білорусі, ну, не вище, як там у умовної Варшаві, наприклад. Ось ви сказали про гэтыя знакамітыя $500, якія абяцалі перад кожнымі выбарамі. А у Чэхіі, калі параўнаць тыя сярэднія заробкі, якія былі ў 2004 годзе і ў 2024, і калі зрабіць папраўку на інфляцыю, ці настолькі яны выраслі? Ці маглі б вы сказаць, як это выглядае ў Чэхіі? Ну, ось я зараз не пам'ятаю точні лічби, але процентів на 10-15, мені здається, що без інфляції середні достатки повисились. Але треба так само сказати, що фактично
уже где-то там с половины 90-х Чехия фактично выполняла шмат уже всех потребований Еврозв'язу, и фактично уже экономика адаптовалась до европейского рынку. Так что вот 2004 год там не было якоїсь такої от ломки, що от, зараз ми, там все змінилось, так? Там до того фактично 95% умов вже були виповнені десь там у 2000 році, скажем так. Часам можна почути, що Білорусі попросту не хапало на той момент, конці 90-х, на початку 2000-х, менавіта політичної волі, бо такі країни, як Болгарія чи Румунія, на той час знаходилися не ў лепшым эканамічным стане, чым Беларусь, і калі б у Беларусі была палітычная воля далучыцца да еўразвязу, маўляў, гэта было б магчыма. На вашу думку, гэта рэалістычныя разважанні? Ці гэта, так бы мовіць, wishful thinking, як кажуць, да? То бок мары нейкія ружовыя? Ну, зразумела, што і беларускае грамадства в своей большине не было прихильно до якогось там європейського руху. Так, все-таки у нас там социалистическая система была 40 лет, а не 70. Так. И вот эта перспектива Европы, умовно, так, тому що, наприклад, в 89-му годі під час Оксамитової революції одно із головних гасел було «назад у Європу». Так? А чеське громадство відчувало, що это было такое недоразумение, что мы тут 40 лет были у якимсь там сходнім блоці соціалістичному, а наше місце это Європа, Центральна Європа, там з австрійцями, там німцями і так далі. І зрозуміло, що это была великая мотивация и так само для политиков, потому что, конечно, політики, їм потрібна влада. А Єврозв'яз цю владу обмежує, тому що ви не можете там, якісь там податки міняти, там щось, там повинні бути якісь антикорупційні там вимоги. Но так как громадство реально хотело, и это был консенсус, то в тот момент даже политики, навіть у той же Румунії, так, яка була нашмат більш корумпована, як Чехія, були там влади, були там колишні комуністи і так далі, але румынское громадство, оно настолько хотело в Еврозв'яз, что они были повинны няким чином рухатися у этот бок. А у Білорусі такого громадского запиту, мне здається, не было. Вось вы уже сказали про то, что национальные полномочия обмежовываются некими агульноевропейскими правилами. Ці ёсць цяпер у той же Чехії політичныя силы, якія сур'ёз ставяць пытанне про выход з Еўразвязу? Ну, про выход это абсолютные маргиналы. Ну, там 1-2% мають підтримку. Це ясно, тому що Єврозв'яз это передусім економіка. І зрозуміло, коли б ми вийшли із Єврозв'язу, то зровень життя він би рухнув як мінімум на 30%. А який політик може таке жадати? Так? Так що є, звісно, всякі популісти, які там будуть казати про ось там диктат Брюсселя і так далі. Але вони доволі добре розуміють, що одно діло риторика,
А інше питання, коли ви у влади і вам потрібно виграти наступні вибори, так? А без денег із розв'язу, ну, це амал немагчыма. До речі, вось вы сказали, што за гэтыя 20 гадоў у рэальным вымярэнні ну, прыблізна на 10-15% вырас заробак. А вы маглі б назваць прыблізна цяперашнюю лічбу сярэдняга заробка ў Чэшскай Рэспубліцы? Где-сти там у районе 1200-1500 евро в месяц, мне здаецца. Вось калі параўноўваюць Еўразвяз з іншымі аб'яднаннямі, то, напрыклад, той же Александр Лукашенко на тым самым так званым всебеларускім народным сходзе казаў пра вялікі эканамічны патэнцыял Еўразійскага эканамічнага саюзу. Як бы вы параўналі гэтыя два аб'яднанні, Еўразвяз і Еўразійскі эканамічны саюз? Ну, Еўразійскі эканамічны саюз у пэўнай меры был инспирован Еврозвязом. Так? Там я ведаю, что были люди, які там писали для вот коли это створалось, они там изучали досвід Єврозв'язу, особливо економічної і так далі. Так що вони у чимось схожі. Але є і велике відрізнення. Передусім, Еврозвяз – это экономика, где несколько великих гравцев, например, там Німеччина, Франція, Італія, шмат середніх, як Чехія, Данія, там інші країни, і ще менших, але є якийсь баланс. У Євразійського зв'язу там ну, абсолютне домінування Росії. Так? Ну, це зрозуміло. І даже коли би Росія хотіла там, и можно было бы и верить, что она будет вести себя честно и так далее, то просто из-за вот размера экономики они всегда будут диктовать умови. Ну і моє апошнє питання. Скажіть, на вашу думку, як чоловіка, який сочить за політикою у гэтай частцы свету, у випадку, коли радикально ослабнуть позиції Росії, ці дагэтуль магчыма тэарэтычна, што Беларусь у нейкай агляднай будучыні зможа далучыцца да Еўразвязу? Ну, якби з боку Єврозв'язу ніяких проблем точно не буде. Так, гэта процедура, яка, опять кажу, яна длинная. Это не политичное решение, что вот мы тут, не веду, хотим показать фигу в кармане Кремлю, и мы зараз примем Беларусь. Так? Беларусь повинна это отпрацовать. Без этого ніяк не отримається. Інша умова, тобто інше питання, чи Росія ніяким чином ослабить натільки, щоб відпустити, умовно кажучи, Білорусь. Но це інше питання. З боку Єврозв'язу точно є зацікавленість у співпрацівництві і, в принципі, в вході Білорусі в Єврозв'яз. Вось вы сказали, што это збольшага эканамічнае патрабаванне, нейкія крытэрыі, але часам і з боку такіх даволі нейтральных палітолагаў можна пачуць меркаванне, што все ж такі гэта не чыста эканамічныя разлікі і не чыста крытэрый далучэння, і таксама ёсць все ж такі нейкая геапалітычныя разлікі. Напрыклад, тое, як адбываецца шлях да Еўразвязу балканскіх краінаў, у значнай ступені залежыць ад нейкіх геапалітычных разлікаў у Брюсселі, што гэтыя краіны не хочуць аддаваць, так бы мовіць, пад уплыў іншых глобальных палітычных гульцоў, там, Расіі ці Турэччыны. Вы не пагодзіцеся з гэтым? Не, ну, звичайно, є
є різні мотивації. Так? Я пам'ятаю, як, наприклад, в 2013 році колишній єврокомісар про розширення Штефан Філе, він вельми хотів підписання асоціаційної умови з Україною. І мені здається, там був і ось його якийсь там інтерес, кап. Україна була більш зв'язана з розв'язом, як з Росією. Є, звісно, ніякі там проблеми з західно-балканськими країнами. Але знову ж, ці країни, там сам Македонія, мовно кажучи, вони хочуть в розв'язку. Для них це шлях к економічному розвитку. Там. Але так само для боротьби з корупцією, для ніяких там юридичних реформ і так далі. Тобто там у балканських країн там нема конкуренції з чимось іншим. Там Китай далеко, Росія далеко, да і сил не хапає. Так що, в принципі, альтернативи вхождения в Єврозв'яз у цих країн фактично нема. Дякую вам велике за гутарку. Я дякую за прощення. І я нагадаю, що з нами на сувязі Ондра Сокуп, журналіст Чеського громадського радіо, а так само видання «Господарські новини», економічна газета. З вами був Алексей Знаткевич. Гэта передача «Пік свободы». Не губляйте свободы.